Pwrpas astudio drwy gyfrwng Gymraeg mwyn datblygu fy sgiliau ar lefel academaidd. O'n i wedi gadael ysgol tua 5 mlynedd cyn dechrau fy ngradd, felly o'n i bach allan o ymarfer, felly o'n i'n teimlo ddim bwysig i datblygu y sgiliau yna. Y 3 reswm pam o'n i wedi dewis wneud y cwrs drwy gyfrwng Gymraeg, rhif 1 oedd yr arian, rhif 2 y tiwtor personol, oedd y grŵp yn lot yn llai yn yr Gymraeg, a o'n i'n teimlo i fi oedd y cymorth yn anhygoel. A wedyn rhif 3, o'n i wedi cael lot o gyfleoedd oherwydd y cwrs yn y Mhrifysgol. Mae'r myfyrwyr yn cael llawer o siawns i siarad Cymraeg trwy gydol y cwrs. Un yn nhw yw'r lleoliadau clinigol. Yr ail un yw gyda'r tiwtorion yn y Mhrifysgol, achos mae'r opsiwn i cael rai sydd yn siarad Cymraeg, a hefyd gyda amrywiaeth o pobl sydd yn ei asesu nhw allan yn y lleoliad neu yn yr Mhrifysgol. Oedd da fi mentor pryd o'n i ar lleolau clinicol, a oedden nhw'n siarad Gymraeg, o'n i'n gwneud popeth drwy gyfrwng Gymraeg. A'r cleifion, ffrindiau, mae yna siwgr mewn y cyfleoedd i siarad Gymraeg, a i fod yn gwbl onest, o'n i'n rili werthfawrogi y cyfle i jyst defnyddio'r iaith Gymraeg. Enghraifft clinigol, pryd oedd yr iaith Gymraeg wedi helpu fi lot, oedd pryd oedd claf yn cael stroc, oedd yr iaith Gymraeg oedd yr unig iaith oedd yr claf yn actually defnyddio, a o'n i'n gallu siarad, trafod beth oedd digwydd, a wedyn oedd y claf, o'n i wedi siarad â'r tîm wedyn beth oedd y claf yn dweud, a oedd y claf wedyn yn gallu cael yr triniaeth iawn. Wrth gadael eu cleifion siarad yn y iaith cyntaf, rwy'n ffindo mae'n helpu nhw esbonio i ni fel clinigwyr beth sydd yn digwydd, a wedyn mae'n helpu ni cael well pictiwr wedyn, ond fel i delio gyda'r sefyllfa a'r triniaeth maen nhw'n cael. Dwi wedi gofalu am teuluoedd lle mae'r iaith Gymraeg yw'r iaith cynta, sydd yn creu bond a perthynas yn syth ac yn gwneud nhw teimlo'n ddiogel ac yn cyfforddus sydd yn gyfrannu wedyn at profiad positif gyda'r gwasanaeth iechyd. Fel tiwtor yn y Mhrifysgol, lle gweud y brofiad fod y grwpiau tiwtorol fwy fach yn gyfrwng y Gymraeg, a rwy'n ffindo mae'n helpu'r myfyrwyr oherwydd mae fe'n helpu gyda'i hyder nhw, a'n helpu nhw trafod yn well oherwydd mae'r grŵp yn fach, a mae'n jyst yn helpu nhw datblygu, na fel i fi'n twmlo. O'n i'n fwy na hapus dar adnoddau dysgu. Fi'n credu mae'r ystafell fel hyn, diwrnod cyntaf fi o'n i wedi dod mewn i fan hyn, a fi'n credu mae fe'n helpu lot wedyn cyn mynd allan ar lleolau clinigol cyntaf yna, achos chi'n cael y teimlad realistig o fod ar y ward. Mae'n bwysig i siarad Cymraeg efo pobl a yn gallu rhoi y wasanaeth yna i siaradwyr Cymraeg, ond hefyd wrth i mi siarad Cymraeg, mae pobl arall yn clywed a mae'n hysbysu'r iaith ac yn sicrhau bod e'n cario ymlaen. A beth bynnag dwi'n wneud yn y dyfodol, mae'n sgil handi rili i gael. Fi'n ffindo, gweithio yn y byd iechyd, mae defnyddio Cymraeg yn bwysig iawn, oherwydd mae'n helpu'r pobl henach a hefyd y plant hefyd, oherwydd weithiau dim ond Cymraeg maen nhw'n gwybod, as o'n nhw wedi dysgu Saesneg eto, neu os maen nhw'n henach, na gyd maen nhw'n cofio felly yw Cymraeg. A maen nhw'n helpu pobl hefyd sydd â dementia, oherwydd weithiau dim ond Cymraeg maen nhw'n cofio, felly mae siarad Cymraeg yn nhw'n gallu tawelu eu anxiety tra bod nhw yn yr ysbyty. Fi genuinely yn caru'r iaith Cymraeg, a fi'n credu mae lot o bobl falle'n dweud fi ddim yn gallu gwneud yr model drwy gyfrwng Gymraeg achos Cymraeg fi ddim lan i safon, ond oh my gosh, Cymraeg fi ddim lan i safon, ond wrth wneud yr cwrs drwy gyfrwng Gymraeg, fi wedi gweld bod Cymraeg fi wedi gwella, a hefyd y cyfleoedd sydd wedi dod efo wneud y cwrs drwy gyfrwng Gymraeg. Amazing.